Хәылбзиақәа, аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Аԥсни уи анҭыҵи имҩаԥысуа ахҭыс хадақәа шәзеиҭарҳәоит ажәабжьқәа рредакциа ажурналистцәа. Уажәтәи ҳҭыжьымҭаҿы ишәыдаагалоит. Ақыҭанхамҩа аахазҭо Америкатәи аԥарԥалыкь шкәакәа ақәхразы аҵиаақәа ахәшәы рықәҭәара иаҿуп Гәылрыԥшь араион аҿы. Имҩаԥысит аполитикатә репрессиақәа ирылаӡыз рҭоурыхқәа еиҭазҳәо ашәҟәы аԥшьбатәи атом аӡыргара. Авторс дамоуп ажурналист Екатерина Бебиаԥҳа. 11-ҩык Пицундатәи абаталион аибашьцәа ирыхьӡынҩылоу абаҟа аадыртит Гәымаа ақыҭан. Адәныҟатәи аусқәа рминистр Аԥсны Урыстәыла ацҳаражәҳәаҩыс иҟаҵоу Виачеслав Гладков дидикылеит. Урыстәылатәи адипломат, бзиала шәаабеит ҳәа иаҳәо Олег Барцыц агәыӷра ааирԥшит наҟ-наҟтәи аҩганктәи аусеицура аҿиара бзиа аиуп ҳәа. Адәныҟатәи аусқәа рминистр инаҵшьны иазгәеиҭеит Аԥсни Урыстәылеи реизыҟазаашьақәа рыҩаӡара шыҳараку, ҳтәыла адгылара азҭо ҳәынҭқарра дуны ишыҟоу, ашәарҭадара ишагаранту. Виачеслав Гладков иакәзар, инаҵшьны иазгәеиҭеит Аԥсны Урыстәыла ацҳаражәҳәаҩыс иҟаҵара аҭакԥхықәра шизацу. Аԥсны аекономика аминистрра Аԥснытәи абанкқәа рҟынтәи альготтә кредит рыҭаразы арзаҳалқәа рыдкылара иалагеит. Ари аҳәынҭқарратә программа аԥсуа усҭкылаҩцәа 10 процентк еиҳамкәа ирымшәо акредит рыҭара алнаршоит. Арзаҳалқәа ирыхәаԥшуеит аекономика аминистрраҿы иаԥҵоу аҳәынҭқарра абжьаратә комиссиа. Абри атәы аанацҳауеит аусбарҭа апресс-маҵзура. Ииультәи ажәылараан иҭахаз Пицундатәи абаталион иаланы иеибашьуаз 11-ҩык рыхьӡ анаунагӡатәразы Гәымаа ақыҭан абаҟа аадыртит. Амемориал ашьақәыргылараҿы рџьабаа дууп Адгәыр Ҳагәышьи Нодар Ҵышәбеи. Дара рашьцәа рхақәырҵеит ииультәи ажәылараан. Раԥхьатәи ахаҳә ари аҭыԥ аҿы ишьҭалҵахьан уи ажәылараҿы зхаҵеи зԥеи зцәыӡыз Зинаида Папцаԥҳа. Иара аҭыԥ аҿоуп абаҟагьы ахьаадыртыз. Ажәабжь иацылҵоит ҳкорреспондент Ирена Багаҭелиаԥҳа. Аԥсны иреиӷьу аҵеицәа рыԥсҭазаара ҿахҵәеит. Урҭ ргәалашәара наӡаӡазароуп, ҳҿар Аԥсны ахьыԥшымра зхы ақәызҵаз рыхьӡқәа рхамышҭуазароуп. Гәыма ақыҭан идыргылеит Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьраан Гәымеи Шьромеи ақыҭақәа рхақәиҭтәразы ажәылараҟны иҭахаз Пицунда ақалақьи Лӡаа ақыҭеи 11-ҩык аибашьцәа рбаҟа. Ари абаҟа аидеиа хацлыркхьан Зинаида Папцааԥҳа, анцәа рхеилак Пицундатәи аҟәша ахантәаҩы. Ауаԥс жәлар дырхаҭарнакын, аԥсуа жәлар гәык-ԥсыкла бзиа илбон. Лхаҵеи лыҷкәыни мышкы еицҭахеит. Аибашьра ашьҭахь Зинаида лчымазара иахҟьаны лыԥсҭазаара далҵит, аха лус иацырҵеит Адгәыр Ҳагәышьи Нодар Ҵышәбеи. Ари аԥшьгаратә анеилыркаа, аус иахаҵгылеит. Егьырҭ апатриотцәа рыцхыраарала излагаз аҵыхәтәанынӡа инаргеит. Урҭ азеиԥш ус аҿы рлагала дуӡӡоуп. Аартра иалахәыз зегьы гәык-ԥсыкала иҭабуп ҳәа рарҳәон рџьабаазы. Абра ирбеит ауаа, избаз, Пицунда са сҿы ауаҩы днарышьҭит. Сара иаразнак, нас, сара ижәлақәа анызба, уи даара азин даҿын, абас дахьымӡаӡеит, Хагәышь Адгәыр хәыҷы иҿы исышьҭит. Уи иҿы ихы наҳашьҭыз, уи уаҳа акы даламцәажәаӡакәа, абас рызегьы абра даан, иара исиздыруп, ишәасҳәо, абра даан ибеит. Ҵышәба Нодар дизасны, рҩыџьегьы рҽааидкылан, абри ижәбоз зегь ҟарҵеит. Аԥсуаа ахацәа ааины Аҟәантәи избаз, аԥара зшәаз дыҟоуп, иацхрааз дыҟоуп, уи ихьӡуп Сангәылиа Бонда, цәгьала дҳацхрааит рҳәеит, аԥара ҳзааигеит рҳәеит, аматериал ҳзааигеит, анахь арахь сахьышәҭаху, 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 иаалгаанӡа абас дрывагылан, иҵегь ахацәа ыҟоуп, нас иааины ирывагылақәаз, убарҭ рызегь абзиара иақәшәааит, иҭабуп. Аҿар ҳԥеиԥшоуп, ҳара иаҳуалуп урҭ рыԥсадгьыл абзиабара рылааӡара, зыԥсадгьыл азы зхы ақәызҵаз ргәалашәара, аиқәырхара. Уи еиҳарак ихадоуп иахьатәи аамҭазы. Ааигәа иҟоу Қырҭтәыла аҿар рхы иҭаргалоит Аԥсны дара ирыдгьылуп ҳәа. Убри аҟынтә ҳара ҳабиԥара рҭоурых ӷәӷәала ирдыруазароуп, аиаша рыхьчалароуп, иҳәеит иқәгылараҿы аибашьҩы Геннади Ҵәыџьба. Иахьатәи ҳаиқәшәара, хымԥада, ҵакыс иамоу зегь раԥхьаӡа иргыланы иҳалагылоу ҳҿар рааӡараҿы, уаҵәтәи ҳԥеиԥш аҿы изҿыԥшыша афырхаҵара, абри ауп зегь раасҭа еилҵшәахараны иҟоу. Избанзар, абри ашықәс иалагӡаны Қырҭтәыла анцәахаҵара иадҳәало аусзуҩцәа, Қырҭтәыла аиҳабыра ирыҵкаруа имҩаԥыргеит 4000 уаак рыҩныҵҟа аҿар рыҩныҵҟа аиндаҭлара. Аԥсны шԥаҳаргьежьуеи ҳәа хыс иаҭаны, уа хыҭҳәаа рҩит, шьоукы асахьа ҭырхуан, шьоукы еиуеиԥшым ахырхарҭақәа аҭаны. Иахьа уажәраанӡа урҭ рҿар ус ирааӡоит. Ус анакәха, ҳара ҳҿар ҳааӡалароуп, Аԥсны ахьчаҩцәа иаадырԥшыз афырхаҵара ҿырԥштәыс иҟаҵаны, иахьагьы, уаҵәгьы ҳаԥсҭазаара ҳаԥхьа зқьышықәсала. Абаҟа аартраҿы еизеит иҭахаз афырхацәа ранацәа, рабацәа, рашьцәа, раҳәшьцәа, аибашьра аветеранцәа, ақыҭақәа реиҳабацәа. Аибашьраан лгәалашәарақәа ҳациҩылшеит амедеиҳәшьа Римма Дбарԥҳа. Саргьы медсестра баталионаҿ сыҟан, аха аҽны сара сыҟаӡамызт, сгоспиталь аҿы сыҟан, сыԥшәма дҭахеит. Саб хәынгьы сара медсестра баталиона, сыԥшәма баталионк аҿы ҳаицыҟан, ҳаицеибашьуан. Мартовское наступление ажәылара салахәын сара. Нас сҭахеит, уи аамышьҭахь бзиарақәа ҟало Анцәа иҟаиҵааит, рызегьы рыԥсадгьыл азы акәын изеибашьуаз, аԥсадгьыл ҿырхит ҳәа ҳҳәап. Пицундатәи абаталион акомандаҟаҵаҩыс дыҟан Леон иорден занашьоу Нугзар Делба. Абаталион шьақәгылан хротак рыла. Уахь иаҵанакуан Пицунда, Лӡаа, Осечка, Уаҭҳара, Алаҳаӡы рфырхацәа, иара убасҟан гәаԥхарала еибашьуаз. Пицундатәи абаталион аибашьцәа хәҩык Аԥсны афырхаҵа ҳәа ахьӡ ҳаракы рыхҵоуп. Заур Папаа, Валера Шәлымба, Ганга Кардиа, Лиалиа Паразиа, Дауҭ Зардониа. Аибашьра ҳаналагоз, исгәалашәоит, ҳара аԥсуаа ҳада аӡәгьы агәра игаӡомызт аибашьра ҳшаиааиуаз. Убригь нас уамашәа ирбон, абас ҳара милаҭла ҳмаҷны, амилаҭ ду ҳаҿагылан, ҳгәы камыжьӡакәа ҳрабашьны аиааирагь ҳгеит, ахақәиҭрагь ҳамоуп. Ашкол хәыҷқәа абаҟа аҿаԥхьа ажәеинраалақәа ирыԥхьеит. Урҭ дрылан Шьрома ахақәиҭтәраан иҭахаз аибашьҩы Заур Чехериа иашьа иԥа Илиа Чехериа. Иҵегь данқәыԥшыз иаб ишьа изкны ажәеинраала ииҩыз даԥхьеит. Амитинг ахыркәшамҭаз ауаа амонумент амҵан ашәҭқәа шьҭарҵеит. Досу абаҟаҿы днеины иҭахаз аибашьцәа рыхьӡқәа дрыԥхьаны дыргәаладыршәар илшон. Ауаа ахаҳә хьшәашәа иахьысуан, иргәакьаз ргәыдырҳәҳәалозшәа. Афырхацәа ргәалашәара наунагӡа Аԥсны жәлар ргәаҿы инхалоит. Ирина Багаҭалиаԥҳа, Алықьса Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны ақыҭақәа ирылганы 1937-38-тәи ашықәс еиқәаҵәақәа рзы харада ахара рыдҵаны идырӡуаз рҭоурыхқәа ирызку ашәҟәы аӡыргара мҩаԥысит. Авторс дамоуп апрофессор, ажурналист Екатерина Бибиаԥҳа. 1937-38-тәи ашықәс еиқәаҵәақәа ҳәа ирышьҭоуп аԥсуа жәлар, изыхҟьаз рзымдыруа харада ахара рыдҵаны, ргәырҽанӡамкәа рыҩнқәа иаардәылганы идырӡуан иреиӷьыз аҵеицәа. Дара рҭоурыхқәа, рырӡра шыҟалаз, рҿахәы зҳәо ашәҟәқәа ируакуп Аԥсны ақыҭақәа 18 инарзынаԥшуа ирылгаз, иааидкыланы изну иахьа зӡыргара мҩаԥгаз. Автор, апрофессор Екатерина Бибиаԥҳа аԥшьбатәи лышәҟәоуп иахьа аԥхьаҩцәа рнапахь инеиз. Ирҳәаша ажәа дмырҳәакәа, харада ахара рыдҵан, Аԥсны иреиӷьыз ҳҵеицәа ҭадырхеит абарҭ аамҭақәа рзыҳәан. Еиҳараӡакгьы Гәдоуҭа араион, Гагра араион, Бзыԥҭеи Калдахәареи зегь раасҭа идырӡыз, зегь раасҭа ааха зауз қыҭахеит. Шәазхәыц, 200-ааҩык қыҭак иалган иандырӡ заҟа аҵанакуаз. Қыҭак ршьаҽуан, нас егьи ақыҭахь ииасуан. Ашәҟәы автор Екатерина Бибиаԥҳа уажәшьҭа инеиԥынкыланы 45 шықәса ҵуеит харада ахара зыдҵан идырӡуаз рҭоурыхқәа рыҭҵаара, рышьақәыргылара, ирхыргаз акьыԥхь арбара лнапы алакуижьҭеи. Лара лажәақәа рыла имариамызт илылхыз ари амҩа, аха илыллыршеит ихацлыркыз аҵыхәанынӡа анагара. Нестор Лакоба ҭаацәала дандырӡ ашьҭахь, иан Шаԥсна аҩны данахырга ашьҭахь, ала ууа аҭыԥ ианхалеит, агәыла днеин игеит, абри ала акраҿасҵоит ҳәа, аухаҵәҟьа иааны. иара дыргеит, уаҳа дагьыхнымҳәӡеит, избан акәзар, жәлар раӷа ила акыр аҿаиҵеит ҳәа. Изҳәодаз уи? Изҳәозгьы ҳара ҳакәын, рыцҳарас иҟалаз уи аҳәоит архив. Ашәҟәы аӡыргара ашҟа ааԥхьара рыман аполитикатә репрессиа иалахәыз рыхшара урҭ ирхылҵыз рмоҭацәа, ауаажәларратә усзуҩцәа, аҵарауаа, астудентцәа. Автор ахҭысқәа фактла ишьақәырӷәӷәаны илыҩуан. Дарбанзаалакгьы журналист, дарбанзаалакгьы ауаҩы иԥсҭазаараҿ акы хықәкыла ихы назикуа, аха уи иаанагаӡом Екатерина Гьаргь-иԥҳа абри амацара даҿын, егьырҭ ҳаԥсҭазаараҿ иаамҩаԥысуаз ахҭысқәа налаҩсны ицеит ҳәа. Мап, урҭ зегьы дрыхьӡон, лнаука даҿын, лҵарадырратә усура даҿын, лжурналистика даҿын, аха ари лыԥсҭазаара иахәҭакны иҟалан. Убри гәыблыла, ҵаулала, ҭакԥхықәрала узнеиуа алҵшәа хымԥада иаиуан. Ирӡыз рҭаацәа, рыуацәа арахь ааԥхьара змаз хаҭа-хаҭала асценахь инаԥхьан, автор лнапала ҳамҭас ашәҟәқәа рылҭеит. Аҭоурых зегьы рҭоурых гәыхьми, аха абарҭ аиҳәшьцәа, ҩыџьа Џьыкраа, ари Есма Џьыкырба, сара дагьсыстуденткан, ргәараҭаҟны 37-тәи ашықәс ааха дуӡӡа анаҭахьан. Уи иазымхошәа, ҳаибашьраан 1992-93-тәи ашықәс азы, салалан исҳәацәар, даргьы ргәы сырԥшаауеит, саргьы сгәы ԥшаауеит, ҩнаҭала иқәыргаз ҭаацәарахеит. Разҟны Есма лашьеи лареи раншьцәа рахь Гәдоуҭаҟа ицаны иҟан, аԥхынымзи, иаанхеит акәымзар, ан, аб, анду, абду, ахәыҷы, даҽа хәыҷык, абри аҩыза арыцҳара дуӡӡа ҳаман, 37-тәи ашықәс азымхошәа. Дара иахьа абраҟа иҟоуп. Сабду нас 38 шықәсазы дырӡит, Ҷи Џьыкырба ҳәа акәын иаҳдыруаз, дырӡит ҳәа уаҳа акымзарак ҳаздырӡомызт. Ахаангьы агәра згомызт абри шәышықәса анҵы ашьҭахь иӡбахә саҳауеит ҳәа. Екатерина Гьаргь-иԥҳа, шәыбзоурала иҭабуп идуӡӡаны. Ашәҟәаҟны иаарԥшу ахҭысқәа еиуеиԥшым, урҭ зегьы акырӡа ихьанҭоуп, зылабжышқәа зызнымкылоз ирӡыз рҭаацәарақәа иҭабуп ахырҳәаауан автор лџьабаа. Ҳажәлар ирхыргахьоу аҭоурых абас инҭырҳәцааны, зынӡаск иззымдыруа аҿар иҩагылаз ыҟоуп. Ҳара, аҵара-ааӡара знапы алакыз зегьы иаҳуалуп абри аҭоурых арҵага шәҟәы инадкыланы аамҭа азыԥшааны ахәыҷқәа идҳарҳарц, ирхамышҭырц, ирдыруазарц. Катя, ибасҳәап, даара идуӡӡан иҭабуп бӷьаҵәыӷьаҵәуа, абри заҟантә ҭелла быҽҳамабдо, заҟантә заҟаҩык брацәажәо, быԥсшьара аамҭа иагырхын, бхы иагырхын, быҩнаҭа иагырхын, абри заҟа дыббалаз, нас уи ззеилымкаауа дыҟоуп ҳәа сыҟаӡам, аха иҵегь еиӷьны еилыркаауазар сҭахуп, сбыкәыхшоуп. 37-тәи ашықәс еиқәаҵәақәа злахьынҵа ашьы иларҳәаз, ашьаршьы илазыргылаз, уи иагәылахаз рыԥсқәа изнылаз алыра ианыхны, иԥымҵәаӡакәа изхырбааз рыҩнаҭақәа ирыҩнаргалеит. Ибырҭынчит рыгәқәа. Еиқәтәеит адгьыл иҵыҩуаз рыгәеиҵеибыжьқәа. Шәышықәса баҵәра бызҵаз аидара баҵаӡеит. Уажәшьҭоуп бырҿиара, даҽа хырхарҭак ала иаҳагьы ианасакьаҳәымҭоу. Лыбжьы ныҵакны иӡбахә лҳәон. Хьаас илымаз акызаҵәык акәын, нас иара дышдырӡыз лдыруан, аха абри ихьӡ мыӡындаз лҳәон. Сара сыԥсыргьы, нас, ҳаҭгәынк схашәыргылозар акәхап, убраҵәҟьа иара иԥсыбаҩ ыҟам, аха ихьӡи ижәлеи анышәҵа лҳәон, абас дыбжьаӡыр ҳәа ихьӡ рымҳәар ҳәа. Убри инаҷыдан исҳәарц исҭаху, ашәҟәы ианылеит ахьӡ, ажәла, идырӡыз ауаа, убри азыҳәан даара иԥшьаусуп. Идырӡыз, арепрессиа иагаз, убырҭ зегьы ҳара иаҳхашҭхьан, ҿыц иаҳгәалабыршәеит, иҭабуп идуӡӡан. Ҳабду, нас, амоҭацәа рҟынтәи абри аҩыза аҭоурых 45 шықәса маҷӡам, абри аҟара аџьабаа ганы иахьа ажәлар аҿарацәа еилыркаартә иахьаҭаз. Ашәҟәы аҭыжьра ахаҵгылара аиҭеит атәыла ахада Бадра Гәынба, иара убас забду ддырӡыз Рафаель Бениеи Людмила Лолуаԥҳаи. Арҭ ашәҟәқәа Аԥсни аԥсуааи рҭоурых аҳәараҟны хәы змаӡам ракәны иҟазаауеит. Алхас Ԥсардиа, Заур Лиев, Аԥсуа телехәаԥшра. Ақыҭанхамҩа аха азҭо Америкатәи аԥырԥалыкь шкәакәа ақәхразы Гәылрыԥшь араион аҿы аусурақәа хацыркуп. Ԥшьымш ҵуеит аҵиаақәа ахәшә рықәҭәаразы аусурақәа мҩаԥыргоижьҭеи. Иақәырҭәо ахәшә ақыҭанхамҩа аминистрра ирзоунажьит. Ажәабжь иацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Ахәшә зықәгылоу атехника шьыжьнаҵы аусура иалагеит Дранда қыҭа ала. Араҟа амҩа иаԥну аҵлақәа ахәшә рықәырҭәон. Иумҳәар залшом Америкатәи аԥырԥалыкь шкәакәа аҵиаақәа ԥырхага ду шырнаҭо. Аспециалистцәа ирҳәоит амжәа аҵлақәа рыла ишалаго, анаҩс ааигәа-сигәа игылоу аҵлақәа шамҽханакуа. Иҳәатәуп, аԥхын аамҭазы аҵиаақәа аԥырхага рызҭо ахәаҷамаҷақәа рхыԥхьаӡара шырацәоу. Урҭ рықәгаразы аамҭа-аамҭала ахәышәтәрақәа мҩаԥыргоит. Гәылрыԥшь араион аҿы акәзар, есааира уи ахылаԥшра арҭоит. Араион ақыҭанхамҩа аҟәша аиҳабы Рафик Григориан иҳәоит хәшәыла ишеиқәыршәо, араион анапхгара адгылара шанаҭо. Используем ядохимикаты, которые нам бесплатно выделило Министерство сельского хозяйства Республики Абхазия. Ядохимикаты в достаточном количестве. Мы будем проводить в основном это обочины дорог, отдельно кустарники и отдельно стоящие деревья, которые заражены американской белой бабочкой. Эта американская белая бабочка вредит более 100 наименований деревьев, которые может даже эта бабочка так распространиться, что уничтожит не только урожай, но и всё дерево. Гәылрыԥшь араион амашьына-технологиатә станциа атракторқәа роуп араҟа ахәшә ақәҭәара мҩаԥызго. Дара еиқәыршәоуп иахәҭоу маругақәа рыла. Атехника иаршәуа ахәшә аҵлақәа рықәцәаҟынӡа инаӡоит. Ахәшә иахылҵуа афҩы ауп ахәаҷамаҷагьы ықәызго. Иҳәатәуп Америкатәи аԥырԥалыкь шкәакәа ҳтәылаҿы аамҭа-аамҭала ишцәырҵуа. Иара ианаамҭоу ахәышәтәра мҩаԥумгар, рхыԥхьаӡара рацәахар алшоит. Аабак, 10-к рҟынӡа аныҟаҳҵо ыҟоуп, убыс аҟынӡа макьана убыс ҳаҽҭагӡо ҳаауеит. Алҵшәа амоуп, ишԥамам, иамамкәа, џьабаагьы адәылан ари зегьы уажә ара аҵлақәа игылоу ааигәа-сигәа ҳахьнеиуа зехьынџьарагьы ҳзыбжьалаӡом, уи, нас, уи залшарақәа ыҟам, хыхь ҳауала ирхәышәтәыртә еиԥш ҳқыҭақәа, аха арагь џьара-џьара ҳахьыбжьогь, нас, аҩны ашьхымза змоу дыҟоуп, егьи змоу дыҟоуп, уахь аԥырхага, аха уигьы ҳалахәаԥшны, ҳацклаԥшны убыс имҩаԥаҳгоит. Иҳәатәуп иара убасгьы ари ахәаҷахкы аџьықәреи ахь ииасыршауа, усҟан аџьықәреигьы иақәҭәахоит ахәшә. Гәылрыԥшь араион амашьына-технологиатә станциа аиҳабы Нодар Каҷабаа иҳәоит атехника ахьзымнеиуа аҭыԥқәа шырацәоу, уи азы анхацәа ахәшә рзаанҳажьуеит, анаҩс дара рбаҳчақәа рхала ирхәышәтәуеит, иҳәоит Каҷабаа. Гәылрыԥшь араион аҿы аиԥш зеиԥшроу аусмҩаԥгатәқәа егьырҭ ақыҭақәа рҿгьы имҩаԥыргараны иҟоуп. Фатима Гергиаԥҳа, Камила Џьапуаԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аҟәатәи амузыкатә ҵараиурҭа «Аахыбра» аиҭашьақәыргыларатә усурақәа ирыцҵоуп. Иазгәаҭатәуп ишхацыркыз ҳазҭоу ашықәс мшаԥымзазы. Ахарџь ахахьы иагеит Урыстәыла акультура аминистрра. Аҵараиурҭа ааигәа-сигәа игылаз ажәытә ргыларақәеи ауадақәа рҿы иҩназ агәамсам ықәган. Араҟа иҟаҵахоит аӡымҩангагақәа, иԥсаххоит афымца цәаҳәақәа, насгьы аҩныҵҟа иҟоу ажәытә уаџьаҟқәа еиҭашьақәыргылахоит. Аҵараиурҭа аҵакыраҿы аԥсшьарҭа ҭыԥқәа ҟалоит, адәахьы иргылахоит атәарҭақәа, ашкол акәша-мыкәша аҵиаақәа еиҭаҳахоит. Аҟәа ахәҭак уаҵәы ӡыда иаанхоит, асааҭ 10 инаркны 18-нӡа аремонттә усурақәа инарымаданы аҳабла ҿыц Ешба имҩеи Гәымсҭеи ӡыда иҟазаауеит. Абри атәы аанацҳауеит Аҟәатәи аӡы канал. Уажә шәазыӡырҩы иааиуа амшқәа рзы аҳауа зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауала, аҩаша ԥхынгәы 14 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа амш шәшьуеит, ҽынла аамҭа-аамҭала ақәа леиуеит, идыдуеит. Ҽынла 23-28 градус ишоурахоит, уахынла 18-25. Амшын аӡы аҟәандара 25 градус ыҟоуп. Аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа абри ала ихыркәшоуп. Шәыҟаз Аԥсуа телехәаԥшра аканалаҿ.